Halo. Halo, Mak Lepai. Iyo. Halo, Mak Lepai. Ndak nyambuang yo? Iyo, halo. Eh, ndak nyambuang yo? Aniang se nyo. Matian lah dulu. Halo. Eh, putuih. Ya Allah, gaduah den se. Astaga. Pakak kiro eh. Eh, tu buku lamo lo lai. Baa kok aniang se nyo. Padahal lah nyambuang tadi. Cubolah den ulang liak. Deh, manga lah pakak lo. Halo. Halo, Mak Lepai. Aniang se Mak Lepai ko. Aniang baa ko. Lai apo den dari tadi, ah. Talingo pakak tu yang aniang dari tadi mah. Di ma Mak Lepai? Den di rumah lah lo. Hah? Di rumah makan? Den di rumah, pakak. Sadang lalok tadi ko, ah. Tagaduah dek pakak, ah. Ndak puaso doh? Sabanta lai babuko den dek pakak ko mah. Waang ko ndak puaso jo baru. Baa lah angko. Mandeh, mandeh. Sadang puaso den ko pakak. Abih tanago den dek pakak ko mah. Mak Lepai, den ka mintak tolong ciek. Mintak tolong apo? Ndak, den. Jan ajak-ajak lo den babuko kini lai. Andeh, Mak. Sia lo yang ka maajak babuko, pakak? Den puaso nyo, pakak. Eh, ndak picayo baa ko. Cubo arek, cubaan den puaso ari ko, eh. Tolong pelokan loteng den ciek, Mak Lepai. Bocor se dari patang. Ade, sapagi lah den pai ka rumah pakak. Nah, kan. Waang mode itu gayang. Den mintak tolong, ndak dapek dek ang doh. Astagfirullah. Iyo, bisuak pagi den ka rumah pakak. Tanang se lah, den bayia bisuak. Kan iyo cek den tadi. Iyo cek den. Tolong den, kecek den ka pakak. Tabarek ujian den ari ko, ah. Pokoknyo, kalau ndak tibo ang bisuak, den sunek ang liak. Hey, that's pretty good. Onti, Mak. Lah salah paham lo nyo. Lah sapakat.